Kardom Karbing long welcome back to my channel pinyang litum lots of video long tek long ji lake non ke bang jinik motion studio present hin pen Karbi Lun Kan arjan akimi ke paklang ponjido to tang tela so video thakle pini ke food eater jana mixinan Nick Motion Studio present hin pen kasonse pon Karbi Lun Kan arjan akimi amen lake I don't care Lasolun Kan arjan long chiparjan pon abang phi abang phu tum lake Karbiang long penong nam chithang klong lapen Karbi Lun Kan arjan long chiparjan thega bang phu Prince Ronghang lapen Karbi Lun Kan arjan long chiparjan thega bang phi Junali senar Lindokpi atumensi chiparjan pon iglo Lasolun jurapan kilun pon alun se pi lun se po tum lake Karbiang long penong nam chithang klong lapen man peng adolun se po Jamulong Tisso lapen man peng dolun se pi Akangsha Inghipi atumensi lun pon lo Lasolun jurapan kechok lapen atot pi bang phu lake Karbiang long penong nam chithang klong lapen Karbi alun jur ketok theknaya bang phu member terang hin ben si tok pon lo lapen lasolun jurapan music director mate music pi bang phu amen lake Dr. Upar Pokhan Lasolun Kan arjan long choreographer lapen direction abang phu lake Jitul Timung lapen producer abang phi lake Serpir Bijir Hanse pi Lasolun Kan arjan prabjin pen Nick Motion Studio YouTube channel long thek ponong ida ponang ni tumjong si la so video lang mesen bate video final si pira la pen serek tha pen la so video long ke chok chekele le dan da dia pon ek po sining thelo pen next video long let's tong itunang kardom